Na nyang seuôt na, nyang hana seuôt leubeh jai. Nah, nyang seuôt na, na padub droe. Nyan pih karena ka taparan-paran. Nyang hana seuôt sapeue nyan leubeh jai. Nyan nyang hana seuôt memang yo bak geumeutuléh. Pakon yo geumeutuléh, memang hana iseumayang. Nyoe meunan mak. Ya, neukheun nyoe ju lé keudeh. Ya. Nyoe kan? Ya. Inan neudeungoe baroesa aneuk miet geutanyoe imé-mé parang bak jalan? Yai kheun-kheun beugal? Na kan? Ha, nyan beureukan atra nyan tadeungoe di Jawa nyan. Alèh nyan alat nyang dipergunakan nyan meunyoe tajak mita inoe i Aceh hana tupat bloe. Rahet nyang raya-raya nyan keunan, nyan meunyoe tajak bak tukang meukat-meukat nyan inoe i Aceh nyan hana meukat nyan. Meunyoe tajak bak tukang beusoe, tukang peugöt parang, tai peugöt atra nyan hanjeuet. Alèh pat ibloe awak nyoe nyan alat-alat nyan. Sementara nyang jeuet keu beugal nyan, na aneuk miet SMP dalam, na aneuk miet nyang seumuran SMA, bahkan teungoh berada di SMA. Cocok aneuk miet SMP jeuet keu beugal? Cocok aneuk miet SMA jeuet keu beugal? Na cocok? Ha, nyoe teupeugah bah tajam-tajam nyoe. Nah. Watèe neujaweueb hana cocok, payah tatanyong keumbali, khususnya geutanyoe ureueng Aceh, umumnya ureueng Indonesia. Peue tatanyong, benarkah SMP dan SMA itu lembaga pendidikan? Nyan payah tanyong keulai. Payah tatanyong keulai. Ka beutôi SMP dan SMA nyan lembaga pendidikan? Neujaweueb lé droen, hai Teungku, idroen barô neutanyong atra nyan, donya ka diakui atra nyan. Donya ka diakui bahwa SMP dan SMA itu adalah lembaga pendidikan. Pakon droen mantong neupertanyakan uroe nyoe? Oke. Meuseu nyan neupaksa untuk harus akui, lôn akui. Tapi lôn balek tanyong. Nyang ka teulalu tanyong saat nyoe. Meunyoe nyan beutôi-beutôi lembaga pendidikan, secara peue kheun, secara rukon-rukon jih ka sah takheun lembaga pendidikan. Kenapa? Ada lembaganya, di dalam lembaganya ada pendidik, guru. Ada anak didik, siswa. Ada bahan didikan, kurikulum. Seharusnya aneuk geutanyoe tamat sikula SMP, jadilah anak yang berakhlak, anak yang bertakwa, anak yang melakukan seluruh perintah Allah dan meninggalkan seluruh larangan Allah. Nyan yang seharusnya apabila itu lembaga pendidikan. Maka jih timoh pertanyaan. Ya. Na aneuk miet tamat SMP, na seumayang? Na jaweueb padub droe na. Tamat SMA, na nyang seumayang? Nyan na nyang jaweueb na, na jaweueb hana. Na nyang jaweueb meunoe. Ladôm na, ladôm hana. Ya, ladôm na, ladôm hana. Pertanyaan dia keuh, pakon ladôm na seumayang, ladôm hana seumayang? Padahal thon pendidikan jih sadub, kurikulum nyang jipelajari nyan sadub, kenapa outputnya berbeda-beda? Ladôm na seumayang, ladôm hana seumayang. Meunyoe ladôm na, ladôm hana, lôn akui. Na aneuk miet SMP nyang seumayang, na aneuk SMA nyang seumayang. Tetapi watèe tapeuriksa, pakon aneuk miet nyan seumayang? Watèe tapeuriksa, rupanya mak ngon yah di rumoh ureueng seumayang. Mak jih ureueng seumayang, ayah jih ureueng seumayang. Geudoktrin aneuk geuh untuk diseumayang. Nyoe meunan. Nyoe meunan jipo. Nyoe. Óh lheueh nyan na aneuk miet SMA nyang seumayang. Watèe tapeuriksa, kadang-kadang mak hana seumayang, yah hana seumayang. Tapi aneuk miet SMA nyan watèe woe sikula itamong lam dayah atau watèe malam na ijak u dayah. Nyoe meunan peue keuh? Kiban mungken ureueng yö keu Allah ngon pelajaran nyang kana nyan? Yang namanya pendidikan adalah meunyoe bahasa agama geukheun dengan ilmu nafi, ilmu yang bermanfaat. Gara-gara ilmu nyan dia mengharap rahmat Allah. Gara-gara ilmu nyan dia takut terhadap azab Allah. Meunyoe ureuëng ka diharap rahmat Allah, meunyoe ureuëng ka ditakot terhadap azab Allah, pasti ureuëng nyan ipeubuet peue nyang neupeurintah lé Allah dan ditinggalkan peue nyang neularang oleh Allah Subhanahu wa Taala. Sementara neucicék siat pelajaran nyang na bak aneuëk-aneuëk geutanyoe uroe nyoe di rumoh sikula geutanyoe. Nyoe guru-guru, ibu-ibu bék beungéh na teuh lôn peugah nyoe. Na ibu lam kawan nyoe? Hana. Memang jareueng bak dakwah. Nah. Tapi bék beungéh até lôn peugah nyoe. Pakon? Karena geutanyoe ureuëng Aceh na keistimewaan dan na kekhususan. Istimewa agama, istimewa adat, istimewa pendidikan. Oleh nyan khusus lom geutanyoe. Na UUPA, oleh nyan na MOU lom. Jadi, lôn peugah atra nyoe pun, sebenarnya ka lôn peugah-peugah watée nyan, watée thon 2013. Karena watée thon 2013 nyan, watée nyan na rencana untuk mengislamisasi pendidikan. Taneuk peugét bansa Aceh nyoe adalah lewat pendidikan. Taneuk peucarông ureuëng Aceh nyoe lewat pendidikan. Meunyoe pendidikan nyan salah, maka generasi Aceh tidak akan baik dan generasi Aceh tidak akan maju. Nyang keujeuet, meunyoe tapareksa, hai bapak-bapak, wahai ibu-ibu, meunyoe hana salah lôn tuan, neucijak sigoe bak toko Yai Meukat Husein, keunan u kota Lhokseumawe. Ha, mungkin di Kota Bayu ubit bacut toko. Neucijak keunan u Lhokseumawe. Neucitanyong siat teuh meusén nyang made in Indonesia. Nyan ci peuriksa lah. Bék nyang rakét inoe, meusén nyang diproduk oleh Indonesia. Citanyong na. Meunyoe keureupuk le. Nah. Meunyoe keureupuk le. Meunyoe minuman, hebat. Pat i Jawa pabrik, trok keunoe. Peue nan gampông? Ah, gampông nyoe. Ya, pat i Jawa pabrik, trok keunoe u Bayu mantong yum 500. Saboh glah ié. Até takalon warna ié nyan, meunyoe geutanyoe phon-phon puasa, adak jeuet tabuka puasa. Warna cukôp lagak, plôk cukôp lagak. Óh lheueh nyan, yum 500 ipakée daging lembu lom. Na kalon keureupuk pui rasa sapi kan? Sie-sie leumo ka na bak keureupuk nyan. Ya, iplôk, ipih kumbong, até ipike lé namiet peunoh. Até tapeubusoe, tujoh krek i dalam. Ya, meunyoe keureupuk nyan, nyan hayeue that. Ilôn nyang meupikeran ku padub ipeuteubiet lé pabrik saboh, dari pabrik nyan kadang-kadang u Medan atau dari Medan ipuwoe keunoe u Lhokseumawe, dari u Lhokseumawe trok keunoe u Bayu, dari Bayu trok keunoe lam gampông nyoe. Ureuëng gampông geupeubloe 500 saboh. Cukôp jai ka ureuëng cok laba. Nyan inan hayeue awak tanyoe Indonesia. Cara peugét atra nyan sampai jeuet peubloe duek nan. Nya. Meunyoe nyang laén hana. Orang pintar banyak, tapi orang baik tidak ada. Ureuëng carông le, ureuëng gét dit. Itanyoe nyang tapeureulée, Bu. Pertama tapeureulée ureuëng beugét. Ureuëng gét mudah bak tapeucarông. Ureuëng carông bak tapeugét nyan hék teuh. Nyoe, até pike-pike nyoe meunan, nyoe bak geutanyoe nyang ka rayeuk bacut. Memperbaiki orang kuat, memperkuat orang baik. Meunyoe memperkuat orang baik, gampang. Lam gampông geutanyoe na ureuëng gét. Hana kuat gohlom gobnyan. Taneuk peukuat kiban. Tapeuék aju keu keuchik. Kon ka kuat nyan. Kuat lam saboh gampông. Tapi meunyoe ureuëng kuat nyang gohlom gét, bak tapeugét ureuëng nyan, nyan hék. Ya, maka uroe nyoe geutanyoe nyang tabutuhkan pendidikan adalah pendidikan yang sebenarnya yang bisa melahirkan bangsa Aceh yang terdidik dan berakhlak. Nyan nyang peureulée. Maka dayah nyoe adalah salah satu tempat untuk melahirkan anak-anak yang terdidik, anak-anak yang berakhlak. Syarat jih meunoe watèe beusép. Ben peugah meunoe ka lheueh kuajok aneuk lôn dayah hana gogot. Dubna trép i dayah? Trép. Dubna? 7 buleuen. 7 buleuen WC ka lheueh kupat. Ya? Nyang keujeuet ka neudeungoe ureueng beuet, dubna trép ka i dayah Teungku? Barô 10 thon. Dubna trép ka i dayah Teungku? Barô 12 thon. 12 thon menyangkut dengan ilmu itu baru. Tapi meunyoe ngon ileumèe-ileumèe laén, nyan ka leubeh. Ya, maka dang-dang negeri Aceh melahirkan pendidikan yang bisa membuat bangsa Aceh berakhlak. Ha, geutanyoe para wali, ya, geutanyoe ayah, geutanyoe mak, ya, titipkan aneuk bak dayah. Dang-dang na tadi. Ya, lôn tuan, ya, nyoe ka lôn peugah na padub-padub boh teumpat ka. Sekaligus lôn mohon doa. Kamoe mohon doa bak masyarakat Aceh dan bak tokoh-tokoh Aceh agar dalam 2025 sampai 2030 nyoe beulahé pendidikan yang diharapkan oleh bangsa Aceh. Hawa geutanyoe mi dan ayah. Ya, abang-abang lôn tuan, aneuk geutanyoe glah 3 SD beujeuet baca Quran lé SD. Hawa geutanyoe aneuk miet glah 6 SD beukasah seumayang. Hawa geutanyoe aneuk ureueng Aceh tamat SMA beuseuleusai fardhu ain. Hawa geutanyoe aneuk ureueng Aceh tamat SMA beukana skill, beukana keahlian. Kiban cara beujeuet baca Quran inan bak SD? Hai peue kiban cara jeuet baca Quran? Quran bahasa Arab, nyan bahasa Indonesia jeuet jagoe baca i rumoh sikula. Lagèe tapeurunoe jeuet ibaca bahasa Indonesia, meunan beujeuet ibaca bahasa Arab. Al-Quran itu berbahasa Arab. Geupeurunoe aneuk miet glah 1, A, B, C, D. Dudoe geupeurunoe rangkai huruf, rangkai kata. Akhé jih jeuet ibaca. Bahasa Arab lagèe nyan cit, tapeurunoe alif ba ta sa atau a ba ta sa. Dudoe glah 3 ka jeuet ibaca Al-Quran. Glah 6 SD beusah iseumayang. Até takheun sah iseumayang peue? Nyan tanda imeusuci ka beutôi, itoh iék ka beutôi. Irha iék ka beutôi. Itueng iseumayang ka beutôi. Rukon-rukon seumayang ka beutôi. Syarat-syarat sah seumayang ka itupeue. Barô seumayang jih sah. Uroe nyoe kadang-kadang bèk lé tapeugah aneuk miet SD, ayah aneuk miet SD lom hana beutôi geutôh iék. Iban na tanda hana beutôi geutôh iék, nunggu peue hai teubiet. Kon. Atra nyan teubiet ka trok watèe jih, keucuali meupeunyakét. Ha, meunyo hana meupeunyakét, asai tapeukeunoe gas bacut, teubiet yue keurôi. Ya, na sila ureueng ladôm ka peunyakét. Peue peunyakét, peunyakét teubiet iék, hantom tadeungoe pih jameun. Na peunyakét ureueng hai teubiet èk. Pruet deuk. Nyang kana atra ka barosa hai tem teubiet, nyang laén ilakèe peutamong, ka jukôp meularat ureueng. Meunyo jameun baroe jih na tadeungoe-deungoe ureueng meutheun atra nyan nunggu gara-gara geupajoh boh karieng. Hai jameun ka hana teupeue pajoh laén, nyan cok nyan peue kheun pacok trieng saboh, ék ju cung bak karieng keudeh, nyang carông-carông ék. Nyang hana carông-carông preh inoe yub, nyang kirée-kirée lheueh u yub, nyang masak-masak iboh ju lam pacok lé awak ideh. Itanyoe nyang aneuk miet nyang teurumpok nyang keu yai yub nyan, klat-klat bacut, boh lam pacok, pajoh teuk. Até tapiep-piep aneuk han glah sabab hana gèt masak jih, ka keu aneuk-aneuk ju taun. Nyan meunyo jai taun. Payah tapakèk beko baru teubiet. Nyan jameun, hana peunyakét nyan jameun. Tapi uroe nyoe, ha, kana atra nyan macam-macam, macam-macam peunyakét. Makna hana beutôi geutôh iék peue? Geutôh iék, geudong, luweue hana geusilap. Peurcikan iék, ipo bak luweue. Óh lheueh nyan geujak keudeh bak kulah, geujak seumayang. Lheueh geutui seumayang, geutamong lam meuseujid jak seumayang. Na sah seumayang geuh. Ié hana beutôi itu. Alèh nyan takalon ureueng, peue kheun hana beutôi geutui seumayang. Muka hana habéh glah, hana habéh basah ateueh geuhak. Na sapai nyang hana habéh bulut. Alèh nyan na ulèe nyang hana geusampôh. Pakon hana geusampôh ulèe? Kareuna talak nyang geusampôh. Talak nyan kon ulèe cupo muka. Hai pun kheun salah leubuah. Hai tanda muka kon inoe dan teumpat timoh ôk ureueng biasa. Keunoe ujong keueng nyoe kan. Hana si na ureueng luar biasa inoe phon timoh ôk. Nyoe ureueng nyang biasa, entang nyoe keunoe dari ujong nyoe, ujong nyan muka. Cuma meunyoe talak sama dengan itamong lam muka. Watèe ureueng geusampôh ulèe geucok ié geuboh bak talak sama dengan hana geusampôh ulèe. Hana sah uduk sama dengan hana seumayang. Nyang uroe Jumat nyoe neuci adeng bak kulah siat. Bèk bak kulah geutanyoe, bak meuseujid geutanyoe, nyoe si ureueng beuet mandum-mandum. Ha, nyoe inoe jih. Ureueng malém mandum-mandum, neuteubiet bak meuseujid laén, neuci dong siat bak kulah neupareksa ureueng teuh seumayang. Hana beutôi uduk. Aliah hana beutôi geutôb aurat. Luweue ureueng lawét nyoe ngon bajèe, luweue gurok keu ieng. Bajèe, bajèe oblong. Bajèe oblong keutat lom. Keu ieng luweue model gurok. Meutho-tho. Nyang ladôm si keu ieng luweue sikhan boh peungong iduek. Bèk la'an tapeugah geusujud, watèe geurukuk, kurang geurukuk, Allahu Akbar. Bajèe itreun luweue, peue kheun bajèe meutarek luweue itreun. Syat, iteubiet peurincong luweue. Na tom kalon ka? Nah, nyang ék kupiké lôn nyang meujan-jan bulak-bulak até lôn. Bak deuh nyan kaja luweue dalam. Nya, kaja luweue dalam ka boh beuriju. Alèh nyan bak deuh alue sampéng bukét nyan lom. Nya, na hai teubikin. Sayang, sayang, putra sayang. Meunyoe asa uroe teungoh geujak bak jalan, geusinggah siat geujak tamong lam meuseujid lé aneuk muda nyan. Tanda aneuk muda nyan ka idong seumayang. Dalam peurjalanan, geusinggah gak piôh u meuseujid, jak seumayang asa. Meunyoe seumayang Maghrib nyan biasa. Bak teungoh taduek-duek inan toe-toe meulasah, geudam azan. Taneuk woe hana meu'oh, kon tatamong laju. Tapi meunyoe asa uroe geupiôh ureueng dalam peurjalanan geutamong meuseujid, nyan tanda gobnyan ka idong seumayang. Tapi ileumèe teuntang seumayang hana. Nyan nyang sayang. Nyan, nyang geukheun gohlom beutôi seumayang. Nyang ka peureulèe lé geutanyoe peue? Aneuk miet geutanyoe ijak sikula SD, geulalè SD beukaji baca Quran. Meunyoe nyan teujadi, teungku, 99% aneuk ureueng Aceh jeuet baca Quran, teungku. Nyoe kon. Nyoe nyang jak bak TPA nyang padub droe. Padub droe inoe jak-jak keunoe bak dayah nyoe, padub droe jak bak dayah laén. Nyang hana jak nyan cukup jai. Nyang jak beuet, memang na ureueng dayah uroe nyoe ka meuribèe lam saboh dayah. Tapi meunyoe tapareksa, meunyoe tasebarkan per gampông, gohlom na persen. Meunyoe hana geujak beuet atau nyan, pat geutanyoe ileumèe fikih nyang menyangkut deungon keuseuharian geutanyoe. Alèh nyan, uroe nyoe alhasil daripada survei, 85% aneuk muda nyan han jeuet baca Quran. Padahai kan aneuk muda han jeuet baca Quran, karena manyak nyang han jeuet baca Quran. Ipeugah nibak SMA lawét nyoe ramé han jeuet baca Quran. Padahai kan SMA han jeuet baca Quran, bak SMP kon ka han jeuet baca. Nyang keubiet buet kon bak SMP teuh han jeuet baca Quran. Mulai SD kon han jeuet. Nyang keubiet buet pih kon watèe jak sikula SD han jeuet baca Quran, karena ma ngon ayah di rumoh hana jeuet Quran. Nyoe generasi nyang ramé baca Quran nyoe generasi 72. Aneuk muda nyang lahé thôn 72, aneuk dara nyang lahé thôn 72, nyan mayoritas jeuet baca Quran. Nyang peureté lahé teulat-teulat nyan, nyan hana ramé lé. Jareueng ureueng inong han jeuet baca Quran di jameun. Uroe nyoe ramé. Kan jareueng. Ya, maka peureulèe lagèe nyan. Oleh nyan meunan cit. Ya, aneuk miet SD nyan hawa geutanyoe kan keulas 6 SD nyan beuhafai wujud, artinya ada, qidam, artinya sedia. Akidah jih. Oleh nyan beuna akhlak. Akhlak jih sikureueng-kureueng jih kan aneuk miet keulas 6 SD nyan Bui tuoh asoe kitab akhlak Jawoe keunan. Nyang geuceurita nyan ureuëng meusulet inan ipajoh kaméng lé rimueng. Na teuingat ya? Ya, nyan pelajaran akhlak nyan mantong bui baca lé nibak tadi. Iék sikula SMP, tingkatkan fikih jih, tingkatkan akidah jih, tingkatkan akhlak jih. Iék SMA, tingkatkan beutôi. Tamat sikula SMA, dipastikan aneuk ureuëng Aceh selesai fardu ain. Mak ngon ayah glah deungon Allah Subhanahu Wa Taala. Aneuk geutanyoe nyan ngon dijak sikula nyan, ipeubuet surok, dipeujeuôh syeuruga. Nyang laén putra meurunoe mantong pelajaran-pelajaran nyang wajib. Mana pelajaran wajib? Ya ikot ujian nasional. Kesenian na ikot ujian nasional. Lagu, pelajaran kesenian. Na nibak SMA lam kawan nyoe sidroe. Na pelajaran kesenian na ujian nasional. Hana kan? Awak yue. Keupeue jak boh umu keunan 90 minét, 2 jeuem pelajaran dalam siminggu 90 minét. 2 jeuem pelajaran. Ileumèe fardu ain gohlom glah, jak meurunoe atra nyan. Ka jeuet kesenian bak SD mantong, mangat jeuet lagu wajéb dan lagu sunat. Lheueh SMP hana peureulèe lé. Ya. Lagu wajéb Indonesia Raya, lagu sunat Garuda Pancasila. Jeuet nyan mantong dua boh ka jeuet. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do, peue-peue. Ya tuléh-tuléh nyan kunci G nyan, tuléh garéh-garéh nyang wék, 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 meunoe peue-peue. Basa Indonesia 4 jeuem dalam siminggu, 4 kali 45 minét. 3 jeuem abéh watèe aneuk iduek i rumoh sikula nyan imeurunoe basa Indonesia, peue-peue. Mangat jeuet basa Indonesia teungku, aneuk miet ureueng Aceh lawét nyoe na nyang ka malèe basa Aceh, manyak-manyak ka jeuet basa Indonesia. Gohlom imeurunoe basa Indonesia, ka jeuet basa Indonesia, keupeue tameurunoe lah. Basa Inggréh peunteng teungku basa Inggréh, tapi nyang keu hana jeuet-jeuet watèe meurunoe. Hana beda-beda tadi. Nyang na seumangat aneuk miet watèe meurunoe basa Inggréh, keu watèe phôn-phôn sagai. Meuteu'oh jih beujeuet peugah basa Inggréh bacut. Putra jeuet, "What is your name?" Nyo kan? Ha, nyan pelajaran-pelajaran nyan, nyan tinggalkan. Asai lôn peugah nyoe kon karena hana galak keu sikula, Pak. Kon karena hana galak lôn keu sikula, wahai para tokoh-tokoh Aceh. Tetapi untuk membuat bangsa Aceh ini bangkit, berakhlak dan cerdas. Nyan nyang tapeureulèe. Di Jerman, nyan kalon. Bèk neupike lôn hana mantong kujak sahoe. Di Jerman tidak dipertanyakan ijazah watèe kerja. Di Jerman hana jak tanyong padub tinggi badan. Hana itanyong nyan padub panyang badan, peue ijazah hana. Keupeue panyang badan jih ineuk keureuja bak PT nyan? Adak tu'ét kan jeuet teuh. Peue na meu'en poli. Meunyoe takeureuja bak meu'en poli jeuet payah diuko badan sabab poli nyan grob. Nyan simeter kuto kadang-kadang hase. Keupeue ijazah meunyoe hana skill? Di Jepang tidak butuh, tidak wajib sekolah. Yang penting anaknya punya skill, punya keahlian, punya keterampilan. Karena yang menghasilkan uang itu keterampilan, bukan ijazah. Bayangkan meunyoe seluruh ureueng Aceh nyoe, seluruh ureueng Aceh nyoe geujak mita keureuja bak pemerintah, peue treuk geuneuk jok lé pemerintah. Até ureueng ineuk calon droe peumimpén peugah nyoe, meunyoe lôn jeuet keu peumimpén nyoe, ubé na nyang honorer nyoe ta PNS kan mandum. Kheun ureueng honorer, jak tatop, jak tatop. Lheueh top ka unjuk rasa lom. Peue treuk geuneuk jok. Dana rutin hampir 70% lebih kurang. Dari dana yang tiap-tiap daerah nyan, 70% habéh keu dana rutin, 30% untuk dana publik kadang-kadang. Meunyoe mandum ureueng tamat SMA jak mita S1, mita S2, mita S3, dia mita S3, mita pekerja bak pemerintah mandum. Hana cara. Nyang keujeuet peureulèe beuna keutrampilan. Ilôn cocok lagèe peulajaran keutrampilan watèe jameun nyoe. Watèe ilôn jak sikula keutrampilan nyan han geutueng meunyoe tajak, meunyoe tabloe ata keudè. Peugöt ringkan meuteue jih. Jak pat, oh iboh? Peugöt ringkan. Meunyoe göt-göt that, bulat, meurinek-rinek, nyan curiga ibu di rumoh sikula. Nyoe ata ka bloe. Atawa ata geupeugöt lé mak keuh. Di geuboh nilai, tapi meunyoe singét-singét bacut hana rapi, geukalon nyoe ata droe peugöt, le geuboh nilai. Tapeugöt aweuek meubulèe-bulèe sangè. Bruek teuplah dua, sab taboh geu. Le nilai. Tacok teuk aweuek, yai meukat idéh keudè, teuaba nyan meuculek-culek lom. Hana geuboh nilai. Itu guru keutrampilan jameun. Tapeugöt alas kaki hana habéh lheueh, kareuna watèe ka trok taba laju geuboh nilai. Meunyoe tabloe ata keudè hana geuboh nilai. Nyan jameun. Dudoe-dudoe lôn deungoe keutrampilan nyan, lheueh pat pih lôn deungoe. Lheueh bak gob, i luwa Aceh kadang. Até keutrampilan mé kado rumoh sikula. Nilai kiban? Ya tergantung isi kado lah. Ya, meunyoe sabon Cina ngon sabon. Ya, sabon Cina ngon sabon peue nyang Lifebuoy. Nyan beda nilai. Itu pembodohan, bukan keterampilan. Yang dimaksud oleh sekolah agar anak-anak kita itu terampil, punya keterampilan. Nah, maka hawa geutanyoe, di samping daripada belajar yang wajib-wajib, kemudian belajar ilmu fardu ain, nyan wajib cit, nyan beuna keterampilan, lagèe semacam sikula SMK uroe nyoe. Nyan meuseue. Meuseue aneuk geutanyoe jak sikula SMP nan na keterampilan bagian meulas, meulas. Ya, laih meuseue. Laih listrik, laih karbet. Imeurunoe laih inan, SMP imeurunoe laih, SMA imeurunoe laih. Keterampilan, ijak hana ék glah, hana peue-peue, asai jeuet meulah mantong. Singoh mita péng kon ngon glah nyang ék nyan, tapi ngon meulah nyan. 3 thon imeurunoe meulah. Ya inong-inong 3 thon imeurunoe peugöt kueh. Ilèe inong-inong 3 thon imeurunoe ceumeucok di rumoh sikula. Ya agam-agam 3 thon imeurunoe peugöt meusén di rumoh sikula. 3 thon paleng kureueng imeurunoe peurabotan di rumoh sikula. Tamat sikula SMA kon jeuet mita keureuja. Nyang bagian meulah nyoe jak bak toko, bak bengkel lah. Bang, ilôn meukeureuja bengkel droen. Putra jeuet keu dumpeue jeuet ku. Jeuet tes, neuci tes. Cok beusoe, cok lah, cram, dikoh-koh beusoe, cilah beusoe. Cram, ilah lheueh dilah sang-sang kon beukah lah sang-sang beusoe meusamoe. Hana meuri lah. Kheun toke, oke, ka jeuet keureuja nyoe. Padum gaji toke? Phon-phon 100. Trép-trép teungoh teutamah 110. Ka jeuet. Ha, keureuja. Sibuleuen padum? 3 juta. 3 juta kan ka di ateueh upah minimum. Nyoe uroe nyoe na peundapatan geutanyoe kadang-kadang hana trok 2 juta peuet. Abéh trok meunam. Nyan ureuëng nyang paleng gasien uroe nyoe meunyoe tayue tuléh dari tanggal 1 sampai tanggal 30, nyan na geupeuabéh péng keu beulanja gobnyan 5 juta. Itamong hana trok. Geupeuabéh na, kiban cara abéh kasbon. Ngutang. Nyan teuk-teuk teungoh-teungoh geubayeue até kongkoh. Ya. Jadi na abéh meunyoe aneuk miet bunoe igaji lé bengkelan, siuroe 100, sibuleuen 3 juta. Teungoh ikeureuja-keureuja atra bengke, ka lheueh peugah lé toke awai. Itanyong bak toke, "Toke, meunyoe teungoh-teungoh keureuja atra droe na ureuëng patai tangen jeuet kulah." "Jeuet, péng keu soe?" "Kacok ju keu kah," ka lheueh itanyong awai. Teungoh ikeureuja-keureuja atra bengke, ka trok ureuëng gampông. Itangen keu batah, nyak, kalah itangen lôn dah. Gon nè. Ilah itu, ilah. Bukan lé ureuëng po itangen, lagée barô. Hana meutupok-tupok, bak ilah nyan. Geutanyoe padub lôn bi péng nyak. Neubi ureuëng kadok ju nè, asai bék u 50. Iga nyan pi puah ju. Ha, icok péng 50, ha, nyoe pat nyan. Péng bak toke, bak bengke, 100. Ilah itangée 50. Rab itôb bengke ka trok Teungku Imum. Cangkôi patah. Peugah lé Teungku Imum nyan, kalah that cangkôi lôn. Cuma ilah. Ipeugah, Teungku Imum, nyoe leubeh kong ngon barô beuh. Nyoe neubloe barô laén saboh ngon nyoe, nyoe trép keu nyoe, Teungku Imum. Tajam meutrét nyang ka lheueh kolah mata jih. Ha, padub péng manyak? Hai Teungku Imum, karena droe Teungku Imum nyang hana 30, jok 50. Geujok péng lé Teungku Imum 50. Gaji bak bengke 100. Padub ireumpok péng uroe nyan? 200 ribée. 200 ribée ireumpok gaji uroe nyan. Kon nyoe gara-gara iéleumé rumoh sikula mak. Nyoe bukon? Nyoe. Lôn tanyong bak droen, aneuk droen nyang ka tamat SMA uroe nyoe, ci tanyong siat ngon iéleumé teuh nyang jeuet mita péng. Na nyang teupeh teuh kutanyong meunoe? Ngon iéleumé teuh nyang jeuet mita péng, iéleumé teuh nyang ipakèk lam udép siuroe-uroe. Ipeuhabéh umu 3 thôn SMA, 3 thôn bak SMP. SD lôn hana kira. SD hana masalah, nyan ma aneuk miet meurunoe baca inan, asai ka jeuet baca nyan ka beureh. Na aneuk SMA inan, cit nyoe jaroe nyan, nyang teuh peulajaran di rumoh sikula nyang jeuet tapakèk lam udép siuroe-uroe. Dari 14 boh peulajaran nyan, nyang teuh nyang na pakèk lam siuroe-uroe. Na, itu, itu. Hana. Nyan hana, nyan na ibu lam kawan jeuet. Na, na, na. Hana. Na ureueng jaweueb pelajaran agama. Salah. Anda tidak menggunakan pelajaran agama dalam kehidupan sehari-hari. Buktinya uroe Jumat ci jak cék siat. Aci jak siat u Kecamatan Bayu, ci jak jumlah siat, jak survei siat, padub jumlah aneuk SMA, padub jumlah aneuk SMP. Lheueh nyan sebarkan ureueng rata meuseujid uroe Jumat. Ci total siat padub droeneuh SMP nyang jak Jumat, padub droeneuh SMA nyang jak Jumat. Teuk kupeugah meunoe teuntang kah hana mo. Padahai nyoe atra nyoe nyang lôn peugah nyoe maksud lôn adalah baik. Tidak, anda tidak mempergunakan agama dalam kehidupan sehari-hari. Pelajaran agamanya hana pergunakan. Meunyoe taneuk teh manoe junub, meunyoe hana jak beuet di gampông, hana beutôi. Saban lagèe ureueng tuha jameun. Komisi 7, yang di bawah nyan ada keistimewaan, ada kekhususan, ada syariat, telah mengusulkan kanun inisiatif pembelajaran ilmu fardu ain di sekolah. Dan alhamdulillah, teman-teman di DPRA semuanya antusias. Dan ini adalah sangat membantu visi Mualem. Visi Mualem yang paling utama adalah Islami. Óh lheueh nyan maju, bermartabat, dan berkelanjutan. Islaminya Aceh horot tamulai lewat pendidikan. Syariat di Aceh horot tamulai juga lewat pendidikan. Karena ada lam kitab geutuléh, pertama geutanyoe geuyue taklim, berikan ilmu. Óh lheueh nyan yang kedua ta'rif, perkenalkan, ini ma'ruf, ini mungkar. Yang keulhèe tau'is, dorong mereka untuk melakukan yang ma'ruf. Óh lheueh nyan yang keupeuet takhwif, takuti mereka agar tidak melakukan yang mungkar. Yang terakhir baru denda. Bi ileumèe, perkenalkan, anjurkan, takutkan, apabila mereka melakukan baru denda. Nyan mulai syariat Islam, meunyoe tamulai rot pendidikan dari hulu ke hilir. Jangan di hilir kita mulai. Nyan bah. Nyan meunyoe ureueng bunoe aneuk sikula inoe Aceh selesai ilmu fardhu ain di rumoh sikula, nyan mandum aneuk ureueng Aceh seumayang teungku. Meunyoe ureueng ka geuseumayang, nyan insya Allah terpelihara daripada dosa-dosa besar, maksiat-maksiat besar. Ya, walaupun rhot kadang-kadang dalam dosa ubeut, rhot dalam dosa ubeut, até tapakat taubat nyan pun hana teukeujot. Bagah bak taubat. Dengan sendirinya syariat itu berlaku. Hana menakutkan, óh lheueh nyan peue kheun hana mengerikan, óh lheueh nyan hana kesalahan di dalam berbuat. Meusti tapeugah lé geutanyoe syariat Islam uroe nyoe meusti cambuk. Nyan cambuk lagèe nyang ka na cambuk, nyoe cambuk lagèe lam syariat, kan? Nyoe? Ka nyan cambuk lam syariat, ngon awé. Awé nyan bèk rayeuk that, sehingga puih bak tamat. Dan bèk ubeut that pih sehingga hana meurasa até taseupôt. Kiban cit sedang-sedang saja, até tamat beupaih, até tareugam beumeurasa, até tatarek beumeuleuôh. Nyan meunyoe cambuk nyang seubeunarnya. Meunyoe ureueng ka lheueh geumeunikah, geumeuzina, meunyoe nyang seubeunarnya kiban, glong bak jalan. Tiek aneuk batèe na. Meusaboh tronton. Aneuk batèe ka basa nyoe si ubé-bé paih mat bèk raya that, hanjeuet ceuruk lé ureueng. Dan bèk cèm-cèm pih. Ha, nyang sedang-sedang saja. Ha, kita mah. Nyan meunyoe nyang seubeunarnya. Nyan meunakutkan ureueng, ya, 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 ureueng. Óh lheueh nyan ureueng ladôm hana jiteupeue atra nyang hanjeuet. Tapi meunyoe lewat pendidikan, insya Allah syariat, ya, yang menjadi visi Mualem itu akan berjalan dengan sendirinya. Islami yang menjadi visi yang paling pokok daripada Mualem Dek Fad akan terjadi dengan sendirinya. Nyan di rumoh sikula payah peugöt musala tu. Mandum aneuk miet seumayang. Nya, nyoe teuh lôn peugah meunoe kon berarti nyoe guru-guru dayah geuneuk jak mengajar rumoh sikula kon. Nya, hana peureulèe kamoe. Nya, putra cit, até ka jih enteuk, até ka nyoe, kanun nyoe kan ka lheueh kamoe peutamong kepada, peue kheun Banleg, Badan Legislasi. Nya, mandum teukalon beuseumangat Badan Legislasi nyan dan ureueng nyoe peugah nyoe mandum nyoe paih that, nyoe ngon visi Mualem nyoe paih that. Nya, beutamong ngon nyan até bahai tu, tapeuduek treuk ureueng. Uroe nyoe doktor dari dayah cukup jai, doktor dari luwa dayah cukup jai, duek treuk ureueng nyan. Nya, peugöt buku. Nya, peugöt silabus jih, ka aneuk miet glah sa, aneuk miet SD teuh fikih jih. Aneuk miet, tauhid jih kiban, akidah jih kiban. Bèk peugah brôh putôh teureuk jih. Óh lheueh nyan akhlak jih kiban. Untuk tingkat SMP tingkatkan, SMA tingkatkan. Óh lheueh nyan skill bunoe beuna. Nyan insya Allah generasi Aceh ke depan akan lahir generasi-generasi yang berakhlak dan generasi yang produktif, generasi yang bisa menghasilkan, bukan generasi yang konsumtif. Kon ureueng pajoh tok, tetapi jih na bisa menghasilkan keu laén. Nyan atra nyan neumeudoa mak. Ya, neumeudoa wahai ayah, wahai para santriwan dan gurèe-gurèe kamoe, neumeudoa atra nyoe beuteurujut. Dan tameudoa lé geutanyoe peumimpin geutanyoe nyan beujroh. Teuingat lôn tuan, haba kalam Fudail bin Iyad. Neupeugah lé Fudail bin Iyad, "Lau kanat li da'watun mustajabatun ma saraftuha illa lil imam." Seandainya aku punya satu doa yang dipastikan mustajabah, tidak akan kupergunakan melainkan kepada imam, kepada pemimpin. Han geupergunakan doa nyan untuk pribadi geuh, han geupergunakan untuk keluarga, tapi geupergunakan untuk geumeudoa beujrohnya imam. Geutanyong lé ureuëng-ureuëng murid-murid Fudail bin Iyad, "Pakon meunan, Syekh?" Geujaweueb, "Inna fi salahil imam salahal ibad wal bilad." Karena pada baiknya pemimpin, maka baiklah rakyat dan baiklah negeri. Meudoa geutanyoe, beujroh pemimpin. Ya, pemimpin Aceh nyoe beujroh. Ya, pemerintahan Aceh beujroh. Ya, peue kheun, Mualem dan jajarannya beujroh. Oleh nyan DPR, ya, dengan seluruh kelengkapannya juga beujroh. Meunyoe ka jroh nyan, akan lahir pemikiran-pemikiran yang jroh. Watée ka lahé pemikiran nyang jroh, maka jrohlah rakyat, jrohlah agama, jrohlah kehidupan dunia. Meudoa keu pemimpin Aceh, keu pemerintahan Aceh, keu kamoe nyang na bak DPRA nyan, beuseulalu dalam hidayah Allah, beuneupeuleumah bak kamoe lé Allah, nyang gét neupeuleumah gét, nyang beutôi neupeuleumah beutôi, nyang salah beuneupeuleumah salah. Nyang keudua, beuneubi hidayah oleh, beuneubi taufik lé Allah. Taufik itu adalah kekuatan untuk melaksanakan yang benar dan kemampuan untuk meninggalkan yang salah. Nyang beutôi ka deuh, kekuatan taufik bunoe na, maka akan terjadi kebenaran. Nya, maka geutanyoe meudoa beujroh pemimpin. Mulai dih bak presiden sampai trok keunoe lam gampông, tanyoe meudoa beujroh. Nya, meuteujeuet tameudoa, "Allahumma aslih imamana wa umara'ana." Ka jeuet. Ya Allah, neupeujroh imam kamoe, neupeujroh pemerintah-pemerintah kamoe. Ka jeuet. Nya, doa ureuëng ramé nyan neuteurimong lé Allah. Nyan baru teungoh tarasakan, nya, kebaikan-kebaikan. Sabab meunyoe nyan atra nyan hidayah dan taufik neubri lé Allah, le kemudahan. Di Aceh nyoe na tambang. Hasil tambang wajéb jeukeut. Itanyoe nanggroe Aceh, nanggroe nyang diamanahkan oleh undang-undang untuk menjalankan syariat. Wajéb jeukeut bak tambang nyan adalah syariat. Oh, peugah nyan nyang kueh tambang kon awak Aceh, nunggu pane awak luwa nanggroe, awak nyan hana jiteupeue jeukeut. Tapeugah meunoe tanyoe, idroe hana teupeue jeukeut, tapi undang-undang kamoe wajéb boh jeukeut, 2,5 persen, 2 persen teungoh. Hasil tambang dijualkan. Nah, hasil penjualan juga keunong jeukeut, 2 persen teungoh. Jeukeut nyan milék fakir dan miskin, kon milék ureuëng kaya, kon milék pejabat, kon milék tokoh-tokoh, milék fakir miskin. Meunyoe ureuëng lé geucok jeukeut hana bagi fakir miskin, nyan hana trép. Seutrok geuh. Nyan hana trép seutrok geuh. Nyan hai jeuet ureuëng meunyoe pajoh jeukeut, nyang kon ka jeukeut, nyan insya Allah. Ya. Nyan na keunong deh. Karena geutanyoe Aceh bunoe nanggroe nyang syariat. Lagak. Ya, maka peureulée beudeuh bak pemerintah Aceh nyoe, ya, dan seluruh perangkat-perangkatnya beuna hidayah, beuneubi hidayah lé Allah, mangat deuh nyang beutôi-beutôi, nyang salah-salah, dan beuneubi taufik lé Allah, mangat na keukuatan untuk peubuet nyang beutôi dan untuk tinggalkan atra nyang salah. Wahai adik-adik lôn tuan, para santri, dan rekan-rekan lôn tuan, gurée-gurée lôn tuan banmandum, ya, beuneuyakin deungon seuyakin-yakinnya bahwa keberadaan geutanyoe di sinoe adalah hasil daripada beberapa kali dipilih oleh Allah Subhanahu wa Taala. Makhluk Allah secara garis besar dua macam, makhluk udeb, makhluk maté. Makhluk udeb manusia, kaméng, bui, asèe, segala macam. Makhluk nyang maté juga le macam. Di antara makhluk udeb, makhluk maté, pertama Allah Subhanahu wa Taala neupiléh geutanyoe kepada makhluk nyang udeb. Ka tiga. Makhluk nyang udeb na manusia, na nyang kon manusia. Kali keudua neupiléh lé Allah Taala geutanyoe keu manusia. Manusia nyan na nyang kafé, na nyang meuiman. Kali keulhèe neupiléh geutanyoe lé Allah Taala keu ureuëng nyang meuiman. Ureuëng nyang meuiman na jahé, na nyang além, na nyang muta'allim. Kali keupeuet neupiléh geutanyoe lé Allah Taala untuk jeuet keu muta'allim, seulanjutnya jeuet keu ureuëng além. Siapa tahu di masa yang akan datang kita dipilih oleh Allah Subhanahu wa Taala untuk menjadi orang-orang yang menyebarkan agama dan mengembangkan agama di masa yang akan datang. Lhée goe mantong neupiléh lé Allah, tingkat geutanyoe jeuet keu ureuëng nyang meuiman, tidak jadi makhluk yang mati, tidak menjadi manusia yang kafir, tapi jadi manusia yang beriman. Lhée goe mantong neupiléh lé Allah, ka geukheun geutanyoe khiyarul akhyar. Apalagi kita dipilih jadi muta'allim, selanjutnya dipilih jadi orang yang alim, selanjutnya dijadikan kepada orang yang mengembangkan agama di masa yang akan datang. Idroen mak, meunyoe aneuëk droen jeuet keu ureuëng peutheun agama, na bangga neuh? Na seunang neuh mak? Tapi péng hana ibi-bi keu droen. Na jeuet-jeuet meunan? Nyang ka rayeuk-rayeuk, nyang hana jak beuet na ibi-bi péng. Hana meudoa, kira aju hana, berarti saban dit. Nya, tapi meunyoe jak beuet, péng hana ibi keu droen inoe donya, uroe akhirat ibi keu droen. Ya, até keuneuk maté droen italkin lé aneuëk. Mak, droen mak neuwoe bak Allah, neukheun mak lagée lôn kheun, "La ilaha illallah." Idroen nyang paleng krab ngon jih. Sunat peutalkin ureuëng keuneuk maté ngon ureuëng nyang paleng akrab. Gara-gara neudeungoe su aneuëk nyan roh neukheun, "La ilaha illallah," krak, maté. Akhé kalam, "La ilaha illallah," tamong syeuruga tanpa hisab. Keu nyoe gara-gara aneuëk nyang jak beuet pinta. Nyoe, nyoe, nyoe. That leumo. Idong seumayang, dong imum aneuëk nyoe. Italkin watée trok keudeh bak kubu, aneuëk nyan. Mak, droen mak basa nyoe ka beurada di dalam lapisan-lapisan bumoe dan di dalam askar teuntra-teuntra ureuëng maté, siat treuk akan trok droe-droe malaikat bak droen, kon jak peuyö droen mak, kon jak peutakot droen, hai peugah lé aneuëk, droen deungoe di lagée. Lheueh nyan aneuëk maté seumayang. Siuroe simalam limong watée, 17 rakaat sambil menyelam minum air. Ibaca Fatihah 17 rakaat, 17 goe lam siuroe simalam. Bak ujong Fatihah ikheun, "Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya, amin." 17 goe baca Fatihah lam siuroe simalam. Hana beusaja that imeudoa. 17 goe imeudoa keu droen ideh lam kubu. Nyan, bak watée nyan barô neuthée, barô neurasakan manfaat aneuëk na di dalam peundidikan dayah. Meudoa bak Allah Subhanahu wa Taala, wahai para santriwan dan rekan-rekan lôn tuan, beuseulalu dalam hidayah, beuseulalu dalam taufik. Nyoe nyang kana uroe nyoe kareuna nikmat hidayah dan kareuna nikmat taufik. Hidayah nyan bèk cabot lé Allah, taufik nyan bèk cabot lé Allah. Meunyoe na ngon nyang han ék gisa bak 10 uroe raya nyoe, nyan tanda taufik ka cabot. Ék ingat nyan dikeue? Ha, meunyoe na ngon nyang hana gisa bak 10 uroe raya nyoe, nyan tanda taufik ka cabot. Meunyoe na ngon nyang trok gisa, telepon ngon. Ha, hai. Peue hana lé taufik? Ha, tanyong. Nah, pakat ngon nyang laén. Nah, mi dan ayah, ya, abang-abang lôn tuan, nah, lôn tuan rasa nyoe mantong na that tingkat bak lôn tuan. Ya, kana bacut-bacut topo ka jeuet. Ya, keu droen mak na bacut, keu santri na bacut, ya. Ya, keu tokoh-tokoh na bacut ka jeuet. Ya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. اللهم أجرنا والدينا من النار ولا تجعلنا والدينا حطبا من حطب النار. اللهم اجعلنا من التوابين واجعلنا من المتطهرين واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل آخر كلامنا وكلام والدينا عند انتهاء آجالنا قول لا إله إلا الله. اللهم هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أصلح أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم استر على أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر ذنوب أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم ربنا تقبل دعانا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين